Tapu pea mo e Hau ʻo e ʻOtu Tonga pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu ki he lupe ʻoku tōtōfā ʻi Malaekula. Fakamolemole ʻAlana ʻoku te fiekā ai muʻa. Tuku ke u fakamalumalu atu pē muʻa he ngaahi tala fakatapu kakato ʻa e fonua pea mo e lotu ʻoku faʻa aofaki atu pē mei heʻeku ngaahi polokalama. Fakatulou atu pea ʻoku ou kole ha ngofua ke kau atu muʻa e motuʻa ni hono talanoaʻi ʻa e ngaahi maʻimoa fisifisimuʻa ʻa e laʻā ko Ungafonua. Ko e ʻaho 8 foki eni ʻo Maʻasi 2022. Pea ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu kau fanongo he polokalama ʻoku ʻiloa ko e Afo Koula ki he efiafi ni. Ko e foʻi Afo Koula ki he efiafi ni te u talanoa ai ki he fatu ʻa e Taʻahine Kuini ʻoku ʻiloa ko e Tataki ʻe Singa Peauofo. Ka kimuʻa ke u hoko atu ki he kaveinga mahuʻinga ko ia, ʻoku ou fie fakahoko atu ʻa e fanongonongo mahuʻinga ko eni ki he mātuʻa tauhi fānau kotoa pē ʻoku fakakaungātāmaki hoʻo kiʻi tamasiʻi mo hoʻo kiʻi taʻahine ʻi he form 5 he taʻu ni. Ko e taʻanga ko eni kuo ʻosi fakapapauʻi ia pē mei he Potungāue Ako ʻa Tonga. ʻOku kau ʻa e taʻanga ko eni ʻi he ngaahi kaveinga mahuʻinga ʻoku fakahoko mei ai ʻe heʻetau fānau ʻa ʻenau fakatotolo ki heʻenau ngaahi poloseki ki he malaʻe ʻo Tonga. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku ou fakalotolahi atu kiate kimoutolu mātuʻa tauhi fānau. Ka ʻoku ʻi ai haʻo kiʻi tamasiʻi pe kiʻi taʻahine ʻoku ʻi he form 5 he taʻu ni, ʻe ʻaonga ʻaupito ʻa e polokalama ko eni ʻe tokoni ia ki heʻene ngaahi poloseki he malaʻe ʻo Tonga. Pea hangē pē ko ia ʻoku mou anga maheni ʻaki, ko e polokalama ko eni ʻoku konga lalahi ia ʻe ua. Ko e konga ʻuluaki te u talanoa ai ki he puipuituʻa ʻo e taʻanga ko eni. Pea ko e konga ua leva te u taaʻi atu ʻa e foʻi taʻanga ko eni ke mou meʻa ki ai. Pea hangē pē ko ia ʻoku mou anga maheni ʻaki, ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi fakatapu kuo aofaki. Tuku pē muʻa ke u ngāueʻaki ha ngaahi lea anga maheni pē mo ha ngaahi lea faingofua pē ke tokoni ke toe mahino ange ʻa e kaveinga te u talanoa ki ai. Kimuʻa ke fakahoko ʻeku polokalama he efiafi ni, ʻoku ou acknowledge heni ʻa Professor Futa Helu. Pea ʻoku ou fakatulou atu pea mo e fāmili Telia Naʻataku ʻoku ou langaʻi mamahi. Ka ko e ngaahi fakatotolo pea mo e ngaahi fatu tohi ʻa e tangataʻeiki palōfesa naʻe fakahoko ʻi ʻAtenisi, ʻoku ou toʻo mai e ngaahi fakakaukau ko ia ke tānaki atu ki heʻetau polokalama ko eni. Ko e taʻanga mālie mo eni, ko e Tataki ʻe Singa Peauofo. Ko e fatu ia ʻa e Laʻā ko Ungafonua, Taʻahine ko Kuini Sālote Tupou Tolu. Fakafuofua naʻe faʻu ʻa e taʻanga ko eni ʻi Sepitema 1932, ʻi hono foaki atu ʻe he Komisiona ʻo e Pasifika Hihifo ʻa e fakalāngilangi ki he Taʻahine Kuini naʻe ʻiloa ko e DBE, pe ko ia ʻoku ʻiloa fakapilitānia ko e Dame Commander of the Order of the British Empire. Pea ko e fakalāngilangi ko eni ko e foaki ia ʻe he Tuʻi Pilitānia ki he Taʻahine Kuini, Taʻahine ko Kuini Sālote Tupou Tolu. Tuku ke tau fononga fakataha pē pea mo e taʻanga ko eni. Pea ka toki ʻi ai pē ha ngaahi lea ʻoku pehē ʻe faingataʻa, pea te u toki ʻoatu pe tokoni atu ki hono ngaahi ʻuhinga. Ko e laine ʻuluaki ʻo e taʻanga ko eni ʻoku pehē: tataki e singa peau ofo. Ko e tataki e singa, ʻoku ʻuhinga ia ko e teuteu ke mafoa e ata. Ko e singa ko e lea faka-Fisi ia ʻoku ʻuhinga ko e mafoa e ata. Ko e laine 2 mo e laine 3 e taʻanga ko eni. Peau pehē ko e hā ē, mate ʻofa fau ʻi hoku loto. Ko e fakaʻau ke mafoa e ata, pea te ofo hake, pea ʻilo he ʻatamai ʻoku fonu ʻofa e loto. Pea ko e laine 4 ʻoku pehē ia, ne toʻoa ʻo hangē ka vale. Mālie ʻa e laine ko eni. He ko e lea ko ē ʻoku pehē ko e ka vale, kapau naʻe pehē ha vale, ʻoku tau ʻosi ʻilo pē ʻoku ʻuhinga ia ki ha tokotaha ʻoku faha, pe ko ha tokotaha ʻoku ʻikai ke sai ʻene fakakaukau. Ka ʻoku ngāueʻaki ʻe he Taʻahine Kuini ne toʻoa ʻo hangē ka vale. Ko e taimi ʻoku fonu ai e ʻofa, pea mo e ngaahi loto ko ia ʻi he loto, pea mo e ʻatamai, pea taku leva ʻoku te toʻoa ʻo hangē ka te vale ʻi he lahi ʻa e ngaahi ongo ko ia ʻia kita. Ko e laine 5, laine 6, laine 7, ʻoku pehē ni ia. Ne takai fakaʻahiohio, pea tō ʻo hangē ha vaitafe. Nānunga hoʻo taʻemangalo. Ko e ngaahi laine ko eni, ko e ngaahi tōʻonga pē ia ʻo e loto pea mo e ongo. Ngaahi meʻa ʻi hoto loto mo hoto ongo. Ko e lahi ko ē ʻa e ngaahi ongo ko ia ʻi hoto loto, pea hangē ai pē ʻoku te vale. Hangē ai pē ka te vale ʻi he lahi ʻa e ngaahi ongo ko ia. ʻO hangē kuo tō ha ʻahiohio, pea tafe mo ha vaitafe ʻi hoto loto, pea taʻemangalo mo e ngaahi meʻa lahi. ʻOku tau faʻa ngāueʻaki he taimi ʻoku fakahoko ha kātoanga, pea heva ʻetau fiefia, pea ʻoku tau faʻa ngāueʻaki e foʻi lea masi. Fiefia e kāinga hangē ka nau vale. Ko e taimi ʻoku hulu ai, pe lahi ai e ngaahi ongo ko ia ʻi he loto. Pea ko e laine 8 ʻo e taʻanga ko eni. He maka ko ʻofaʻi pea vale. ʻOku ou tui ʻoku ʻosi mahino pē ʻa e laine ko eni. ʻOku ʻuhinga pē ia, ko e taimi ʻoku tau ʻofa ai ki ha taha, pea ko e lahi ko ē ʻetau ʻofa ki he tokotaha ko ia, pea ʻikai ke ne ngāue lelei ʻaki ʻa e ʻofa ʻoku tau ʻoatu maʻana. ʻIkai ke ne ngāue lelei ʻaki ʻa e ʻofa ko ia. Ko e laine 9 ki he laine 13 ʻo e taʻanga ko eni ʻoku pehē ia. ʻIlo ʻe he aʻu fai ho faiva, ka kuo te nofo ʻo loto moʻua. Tālunga siʻete māmangia ʻi he huelo ʻo e fetuʻu fuka. Toli ʻi he huni ko ʻiloa kita. Ko e ngaahi laine ko eni naʻa ku lau atu, talanoa pē ia ki he ngaahi ongo ʻi hotau loto. ʻO kau ai e loto moʻua, ko e māmangia, pea huelo mai ʻo hangē ha fetuʻu fuka. Pea ko e laine 14, ʻoku pehē ni ia. Ka hoa ʻi he fā ʻa Talamatatuʻa. Ka hoa ʻi he fā ʻa Talamatatuʻa. Ko e fā ʻa Talamatatuʻa, ko e kiʻi vai ia ʻi Lapaha. Ko e kiʻi vai ko eni ʻoku ofi atu he feituʻu ko ē naʻe nofo ai e Tuʻi Tonga ʻoku ʻiloa ko Malila. Pea ko e kiʻi vai ko eni tokua ʻoku lele pē ʻo tau ki tahi. Pea pehē ko e kiʻi vai ko eni, naʻe fakaʻilongaʻi ʻaki e kiʻi vai ko eni, naʻe ʻi ai e fuʻu fā ʻi he kiʻi vai ko eni. Pea ko e fuʻu fā ko eni naʻe faʻa pupunga ai ʻa e huni mo e ngaahi kakala kehekehe. Pea ko e laine 15 mo e laine 16 ʻo e taʻanga ko eni. He ʻofa loto ni kuo u fuesia hoʻo kite fakafonua moʻunga. Talanoa pē pea mo e ongo laine ko eni ki he ongo pea mo e ʻofa. Ko e kite fakafonua moʻunga, ko ʻete fakalāngilangiʻi ia, pe ko ʻete polepole ia ʻi he taha ʻoku te ʻofa ai. ʻIkai ke ngata pē ʻi heʻete ʻofa ʻi he tokotaha ko ia, ka ko ʻene tuʻunga ʻi he sōsaieti ʻoku māʻolunga ʻo hangē ha moʻunga. Pea ko e laine 17 ʻo e taʻanga ko eni, ʻoku pehē, manuvākē ʻi he kakala. Ko e laine ko eni, ko e fakalavetala pē ʻoku ongo mai. Laine 18, naʻa ne fekau mai kia au, ko ena ho vaka ʻa e foʻi fā. Ko e laine 19 ia. Ko ena ho vaka ʻa e foʻi fā. Ko ʻetau fakakaukau atu, kapau ko e vaka ʻa e foʻi fā, ʻe lava ha taha ʻo heka mai ʻi he vaka ko eni. Ko e foʻi fā. Ka ʻoku mālie e hanga ʻe he Taʻahine Kuini ʻo ʻomai e laine 19, ko ena hoʻo vaka ʻa e foʻi fā. ʻOku talanoa e punake ia heni, ko e foʻi fā ʻoku ʻuhinga pē ia ki he ngaahi ʻū kakala hingoa. Pea ʻoku talanoa e ngaahi ʻū kakala hingoa ia ki he mahuʻinga pea mo e ʻalaha ʻo e ngaahi kakala ko ia. Neongo ʻoku ngali hā mai ko e foʻi fā, ka ʻoku mahuʻinga ia ʻi he meʻa kotoa pē. Laine hono 20, tēkina ai ki he fanga tapu. Laine 19, ko ena ho vaka ʻa e foʻi fā, tēkina ai ki he fanga tapu. Ko fanga tapu naʻe ʻuhinga pē ia ki Palasi. Ke mo ʻeva ʻi he kolo salusalu. Ko e kolo salusalu naʻe ʻuhinga pē ia ki Lotomuʻa, ki he kolo kakala. Ko e kolo salusalu ia. Pea ko e ongo laine fakamuimui taha, ka hoa ha sisi fungani ua, hoku ngatanga meia Loʻau. Ko e ongo laine mālie eni fakaʻosi ʻaki ʻa e taʻanga ko eni. Ka hoa ha sisi fungani ua. Ko e sisi tokua, ko e kalasi ʻe ua sisi. Ko e sisi fakavainiaku, pea mo e sisi pelu. Pea ko hono tui e sisi kotoa pē, ʻoku toe fakalēvolo hono tui e sisi. ʻOku ʻi ai e meʻa ko e laloni. Pea ʻoku tui pē e kakala ʻi he laloni ʻo fakatatau ki he lēvolo ko ia. Pea ʻoku ʻi ai e meʻa ʻi he sisi ko e fungani. Ko e lēvolo ua ia e sisi. Pea ʻoku faʻa tui leva e ngaahi kakala ʻiloa mo e ngaahi kakala mahuʻinga ʻi he fungani. Pea ʻi he taimi tatau pē ʻoku toe faʻa hanga ʻe he kau tuʻukimuʻa ʻi he malaʻe tui sisi ʻo toe ʻoatu mo e ngaahi kakala mahuʻinga ʻaupito, ʻo toe fungani he fungani. Pea ko e fungani ko ia, ko e fungani ua ia. Ko hono ʻomai e ngaahi kakala mahuʻinga kotoa pē ʻo tui he fungani ʻo e sisi. Pea ʻoku ʻi ai foki e lave ʻa e tangataʻeiki palōfesa ki he fungani ua. ʻOku pehē ʻe Helu ko e fungani ua, ko e faʻahinga mūsika faka-Tonga ia naʻe ʻiloa ʻi he kuonga muʻa, ko e fungani ua. Pea naʻe ʻuhinga pē e mūsika ia ko eni, he ko e kātaki, naʻe ʻuhinga e mūsika ko eni naʻe ngāueʻaki ʻe he kāinga Niua. He naʻe mahino ʻenau leʻo lelei, pea mo e talēnitiʻia ʻa e kāinga ko eni. Pea ko e faʻahinga mūsika ko ia naʻe ʻiloa ia ko e Funga Niua. Kae kehe, ko e puipuituʻa ia e taʻanga ko eni. Pea hangē pē ko ia ʻoku mou angamaheni ʻaki, te tau hoko heni ki he konga ua e taʻanga ko eni. Te u taaʻi atu leva ʻa e taʻanga ko eni ke mou meʻa ki ai. Mou meʻa mai ki he Tataki Singa pea u Ofo. Ko e fatu ia ʻa e Laʻā kuo Ungafonua. Pea ʻe hivaʻi atu ia ʻe he Afo Koula pea mei ʻAtenisi. Tataki e singa pea u ofo, pea u fifili koe ʻa e mate ʻo fafau ʻi hoku loto, ʻo hangē kapa ē. Tataki e singa pea u ofo, pea u fifili koe ʻa e mate ʻo fafau ʻi hoku loto, ʻo hangē kapa ē. ʻUta kai fakahāʻioʻio, ʻenene tō hangē ha vai tafe. Nganunga ʻo e tai mangalo, ʻe maka ko ʻofa ʻi pea male. Nganunga ʻo e tai mangalo, ʻe maka ko ʻofa ʻi pea male. Ie. ʻIlo ʻe he au fai ʻo fai vaka kuo te nofo mo e loto moua talunga siʻete māmangia ʻi he huelona ʻe fetuʻu fuka ʻo toli e ʻuni ko ʻiloa ki Takahoa ʻe fātala matatua. ʻI ʻofa loto ni ko Fuesia ʻo ki te fakafonua moʻunga. ʻI ʻofa loto ni ko Fuesia ʻo ki te fakafonua moʻunga. Manu vake ʻi he kakau. Naʻa fekau mai kia au. Ko ʻenau vaka ʻa e foʻi. Tekina ai ki he fanga tapu. Fakaʻeka ai hau mamana. ʻEke mo e vaki e kolo salusalu. Io. ʻE kahoa sisi Funga Niua. ʻOku na taha mei ʻAloʻau. Ko hoʻomou meʻa mai ia ki he Tataki Singa pea u Ofo. Naʻe hivaʻi atu ia ʻe he kau hiva Afo Koula pea mei ʻAtenisi. Ko ʻetau polokalama ia ki he efiafi ni pea mo e Afo Koula, ko e fatu ʻa e Laʻā kuo Ungafonua, ʻoku ʻiloa ko e Tataki Singa pea u Ofo. ʻOku ou fakaafeʻi atu kimoutolu kau fanongo ke mou vahevahe atu e polokalama ko eni, telia naʻa maʻu faingamālie ai ʻetau fānau ako ki heʻenau poloseki ʻi he malaʻe ʻo Tonga. Fakaʻosi ʻaki ʻa e polokalama ko eni, ʻoku ou kole fakamolemole atu kapau naʻe tō ha lea ki tuʻa pea mou kātaki fakamolemole. Pea hangē pē ko ia ʻoku mou faʻa angamaheni ʻaki, ʻe hokohoko atu hono ʻoatu ʻa e ngaahi maʻimoa mālie ʻa e Laʻā kuo Ungafonua pea mei heʻeku sēnolo. Pea mo e ngaahi talanoa fungani kehekehe pē ʻo kau ai ʻa e ngaahi hisitōlia ʻa Tonga, kae pehē ki he ngaahi kaveinga kehekehe pē. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoutolu kau fanongo ke mou subscribe mai ki heʻeku sēnolo, ka mou maʻu ʻa e ngaahi talanoa mālie ko ia. Tau vete muʻa ai ki he efiafi ni, ka mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.